Tilok. 그냥 야설 볼작이야. 그러니까 한이 익숙하 한이 마마나 뭐 걸리지 않고 여기서 뭐나 하게 걸렸나오 하게 말음 suka. Guys, hello guys, dini hingkai ang narong bai. Ai, omorong remove kai gana ko ang jebje. Remove kai narong bai. Ngalelai. Tabo kai seng mam bai kani nongkharka. Mama bai kani berai na hini nongkhraw ne berai thungai jeng. Manai rok phabat hoi mana khabo ka beska. Ke tabo hingke nongkharka pura basi phabat khai mana kha. Bangra sai dong. Okay. Tabo hingke jeng nongkhoka. Borong khorok tam togla. Kok sablai tongo ang phaima sei ko jani saprong thangmika. Borong aslai tongmani. Jeng mambai kanai berai tongmai te nokraw. Mama ni dadu hingke tino pharan kelang kamarong suka boi ke dangdal seprono. Dabu kai mambai kene kayai berai tonglai khajang ano khalawo. Mama no bubur torsena hini mana sung. Tor nam sung tongkha. Dapat sikla kot ma khai nam sung tongkha. Kalau borok grey silero koro sai tonggan grey. Tidak pernah itu lain. Ono sab sini. Tilok yang hadi. Tilok. Tilok tini besar hijagai bawa bene no duk nangjang mani kerama noijona besar mani orang ani mini vlog nogana bini besar lain ke pura miawa kai last paithak thei thangmai kya joto thei thangmai kya kaisa korea kare angke bo kap kabai sapayo kap kabai jengbo samia borong kok bo maya ba besani maya sini phunuk goi nogo thangthangi kabai phunugo ang tabo suirok bai tongo suirok ni bungtui bo mahai bokha borong ni bo bodike duku nang tak si saimano ang suirok no ang asok khel khaijak eta ang tao si suini maya saimano an jakumra sabo bo tan sui kha oi thanga bubaro betai teja thai tongmani kiramuk bubuk kiramuk tip dorok bua kiram bubuk dor suka bagi singyang lamao phaikya tilok tiba phayo yang hadi tilok Hadi tilok tiba besar thejagi bele no tension nongjak oh tilok yang nasari tilok tension nongjak bo no serangjak na bereke pura serangjak bo ge jongoro no berai tongota Sini makan nasi nongjak ba ma kol sikeseng ngai jong pini bang sari bo ongkha hingke ba to ada kisa rigana ko ge sanjang kha to rong no bo
adari tongo. Okay. Doktor ba adari baikha ke chungbo nogo hapsinai. Tabo hingga kai nogo habai. Kana tawisha. Next vlog o mara life norong bai. Waikha tini phone kaham jotono ke angalo unbox khai phone nai man miya horono. Ke horo phone biya ang tini phone ai phone sinai hinai. Ta phone bini papa miya mama ni bin nana songbai jani bin nana songbai. Kaisa gift rohjak mani unbox khlainai gana ko nangno bo phone gana. Gai ang waisa bai khana unbox khlai phone sinai hinai mani ko. Frog bike pen rohka borong ke bedam ganang biskango pura jangwan sungman angka chumthogo motino gai rob sijak tiny toffee hinai gai go kainai gai phungni bagai phanto baja kisa khlaina kha phanto baja gai dabo hinggai ani mama angna wadi phana balujak ama song tongsani ani mama bo bini bai bamjagui tongkha bini bai bono malaya balo kahini bam tong tabo hingke ani mama thuka bo thusani samung khaigana ko ang sari bongke beraina nango bono tei waisa malai philainai.